Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal adharu lan utawi qaul kang luwih adhar. Wal adharu lan utawi qaul adhar. Iku toharatu ghusalatin sucine wasuhan tang fasilu kang dadi pisah apa ghusalat bila taghayyurin kelawan tanpa owah waqat tahura lan teman-teman suci apa al mahallu panggonan li annal munfasila krana temen setuhune banyu kang pisah iku pa'duma sebagiane perkara silai makana kang ana apa mah ana iku muttasilan tepung bihi kelawan mahal waqat furido lan teman-teman dan pestekake apa tuhruhu sucine mahal waqat furido lan teman-teman dan pestekake apa tuhruhu sucine mahal wasani lan utawi kang kaping pindho iku annaha sak temene ghusalat iku najasatun najis iku annaha sak temene ghusalat iku najasatun najis. Ghusalat yang dimaksud di sini adalah bekas basuhan tadi, air bekas basuhan. Yang pertama mengatakan adhar mengatakan suci, yang sani qaul yang kedua mengatakan najis. Alasannya liing lil man'i karena kapegote panyegah ilaiha maring ghusalat kama kaya dene perkara silaima fil mustamali kang tetep ing dalem banyu mustamal fi rafil hadasi ing dalem ngilangi hadas wa minhu lan sangking mustamal khurija den jabake apa sani wa fil qadim lan iku tetep ing dal qaul qadim annaha utawi sak temene ghusalas iku mutahhiratun perkara kang nyucikake lima krana perkara silaima takut dama kang wis kesebut dingin apa ma fil mustamali ing dalem banyu mustamal fi rafil hadasi ing dalem ngilangi hadas faining fasolat mongko lamun dadi kepisah apa ghusalas mutaghayyiratan hale owah au ghairu mutaghayyiratin utawa ora owah walam yathur lan ora suci apa al mahalu panggonan fanajasatun mongko najis qat'an kelawan mesti wa ziyadatu wazniha lan utawi tambahi timbangane ghusalat utawi tambahane timbangane ghusalat ba'da itibari ma ing dalem sawise milang-milang perkara silema yakhudhu kang ngalap ing ma opal mahalu panggonan iku kataghayyuri hukume kaya dene banyu kang owah fil asohi ing dalem qaul asoh wahal yukamu lan apa to den hukumi apa binajasatil mahalli najise panggonan fima ing dalam perkara silaima ida ing fasolat ing dalam nalikane dadi kepisah apa ghusalat mutaghayyiratan hale owah au zaidatal wazni utawa tambahi timbangan wala asarolan ora ana jenis labet iku maujud bihi kelawan mahal yudroku kang den tingali apa asar aifihi wajhani utawi wajah loro asahuhuma utawi luwih sahih wajhani fit tatimati ing dalam kitab tatimah iku na'am yo wal mustamal lan utawi banyu mustamal fil karroti ing dalam ambalan asaniyati kang kaping pindho wasalisati lan kang kaping telu fi izalatin najasati ing dalem ngilangi najis iku tahurun suci wakilalan den cucake tahirun iku tahurun suci tur nyucake wakilan den ngendikake
Apa singkil tohirun suci fakot halibloko. Kemarin kita membahas tentang bagaimana keadaan bekas air yang dibasuh, yang telah membasuh sarung ya, yang telah membasuh sarung. Jadi ketika sarung yang sudah najis dan najis ainnya sudah hilang, tinggal hukmiyahnya saja, kita taruh ember, terus kemudian airnya kita datangkan, kita kucurkan ya. Setelah itu baru sarung kita angkat, maka sisa dari air ini ada yang mengatakan suci, ada yang mengatakan najis. Nah, di sini dikatakan fil karro asaniyah wasalisa fi izalin najasi tohurun. Kalau misal basuhan yang kedua, misal sampean tadi tidak hanya mengucurkan satu ember saja, mengucurkan 2 gayung atau 3 gayung, yang mana membuat air tersebut menjadi banyak, maka hukum air tersebut ada 2. Yang pertama mengatakan tohurun, yakni bisa suci dan mensucikan kembali. Yang kedua hanya tohir, hanya suci saja. Nah itu berarti lebih aman ketika kita mengguyur lebih dari 1 kali. Walau najusa lan lamun najis apa maiun perkara kang cuwer. Walau najusa lan lamun najis apa maiun perkara kang cuwer, contone kal kholi kaya dene cuka, wadabsi lan dabsi itu apa ya? Madu kurma. Sebangsa madu kurma. Waduh nilan lengo ta'adzara mongko dadi angel bil mu'jamati kelawan kumpule apa tadhiruhu. Bil mu'jamati kelawan den titik siji apa tadhiruhu nyuceni mae. Wakilalan den ngendikaake yat huru suci apa aduhnu lengo. Kazaiti kaya dene minyak goreng bi ghuslihi kelawan basuh duhni. Perkara yang kedua, bagaimana ketika perkara yang cair terkena najis. Di sini dikatakan cuka terkena najis, sari kurma terkena najis, atau minyak goreng terkena najis. Minyak goreng mungkin terkena kotoran tikus atau kotoran cicak. Nah, ini hukumnya bagaimana dan bagaimana cara penyuciannya? Di sini dikatakan wakila yathuru ad-duhnu kazaiti bi ghuslihi. Ya, ada yang mengatakan bisa suci seperti hanya dalam kasus minyak goreng dengan cara membasuhnya. Nah, bagaimana cara mensucikan dengan cara dibasuh? Bi ayyasubba gambarane kelawan yen to ngesokake sapa wong. Bi ayyasubba gambarane kelawan yen to ngesokake sapa wong alaihi ing ngatasé ad-duhnu, fi ina ing dalem wadah, banyu. Fi ina ing dalem wadah banyu ma ing perkara silaima yaghlubu kang lindih apa ma hu ing dhuhnun, yaghlubu kang lindih apa ma hu ing dhuhnun, wa yuharriku lan ngubah-ngubahake sapa wong bi khoshbatin kelawan kayu, hatta yasila sehingga yento tepung apa alma'u banyu ila jami'i adzaihi maring sekabehane pira-pira bagiane adzihni. Ila jami'i adzaihi maring sekabehane pira-pira bagiane adzihni. Summa idza sakana nuli ing dalem nalikane anteng apa dhihnun, ing dalem nalikane mateng anteng diam apa dhuhnun, wa ala lan munggah apa adzuhnu lengo alma'a ing banyu. Yuftahu mongko den buka apa al ina'u wadah min asfalihi sangking ngisor-ngisore ina, liyakhruja supaya yen to metu apa alma'u banyu binaan krana dene jumenengake ala istiratil asri ing atase syarate meres. Warudda lan den tolak apa hadzal wajhi ikilah wajah bi hadisi Abi Dawud marang krana hadise Imam Abi Dawud wa rihilan saliyane Abi Dawud.
Anahu satemene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku suila den tangleti sinten Kanjeng Nabi anil fa'rati saking masalahe tikus tamutu kang mati apa fa'roh fisamini ing dalem lenga samin faqalan ling ngendika sinten Kanjeng Nabi ingkana lamun ana apa samin ingkana lamun ana sapa apa samin ana iku jami dan atos falku mongko buango sapa sira ing fa'roh wa malan perkara silai mahaulaha kang tetep ing dalem kiwa tengene fa'roh wa ingkana lan lamun ana apa samin ana iku ma'ian cuer fala takrobu mongko aja nyedak-nyedak sapa sira hu ing samin fala takrobu mongko aja nyedak-nyedak sapa sira hu ing samin wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalem suwijine riwayat wa fi riwayatin lan iku tetep ing dalam suwijine riwayat zakaro nutur ha ing riwayat sapa al Khitobi Imam Khitobi utawi riwayat utawi lafat fa'arikuhu maknane buang sira ing fa'roh buang sira ing samin buang sira ing samin syar'an krana syara lam yakul mongko ora ngucap sinten Kanjeng Nabi fihi ing dalem masalah samin dalika ing mengkono fa'alquhu wa qad adalan teman-teman baleni sapa al musannifu ke musannif al mas'alata ing masalah fi babil bayi ing dalem bab fil babil bayi ing dalem bab. Di sini dikatakan bagaimana cara mensucikan minyak goreng yang terkena najis. Nah, di sini dikatakan dengan cara bighuslihi, dengan cara membasuhnya. Caranya bagaimana? Bi ayyasubba alaihi fi ina'in ma yaghlibu wa yuharriku bi khashabatin hatta yasil alma ila jami' azzaihi. Minyak gorengnya tadi dimasukkan ke dalam wadah air, terus kemudian wadah airnya itu dikasih air, digerojoki banyu yang lebih banyak. Jadi minyaknya sampean pindah tempat, terus setelah itu sampean campur air, minyaknya sampean campur air dengan air yang lebih banyak, terus kemudian wa yuharriku bi khashabah, sampean gerak-gerakkan, sampean udek ya. Sampean campur, sampean udek-udek pakai kayu atau pakai alat apa gitu. Nah, setelah itu sampean putar terus, sampean aduk terus sampai benar-benar air itu menyentuh semua bagian dari minyak tersebut. Nah, setelah seperti itu, setelah air sampean aduk bersamaan dengan minyak yang najis tadi, dia sampean biarkan sampai idza sakana wa ala adhnu al-ma'a, sampai putaran tadi diam. Setelah diam sampean tunggu agar minyak yang tadi berputar dengan air itu naik ke atas. Kita tahu bahwa minyak dan air itu tidak bisa campur. Ya, kita tahu bahwa minyak dan air itu tidak bisa campur. Jadi setelah diam nanti minyak itu pasti akan misah sendiri sama air. Minyaknya di atas, airnya di bawah. Nah, ketika seperti itu, yuftahu al-ina min asfalin liyakhruja al-ma'u binan ala ishtiratil asri. Setelah itu sampean wadahnya sampean buka dari bawah. Wadahnya sampean bocori dari bawah, sampean lubangi dari bawah agar air itu bisa keluar. Nanti kan airnya misah. Tadi kan sudah dikatakan bahwa air dan minyak tidak bisa campur. Nah, ketika sudah diputar, sudah diaduk, terus kemudian berhenti, air sama minyak misah. Minyaknya di atas, airnya di bawah. Terus setelah bisa seperti itu, airnya kita keluarkan dari bawah. Kenapa? Karena posisi airnya di bawah. Nah, setelah airnya disatke bahasanya, setelah sampai bawah airnya udah habis, tinggal minyaknya kita tutup. Nah, keadaan minyak itu sudah berstatus suci seperti itu. Itu untuk minyak
goreng ya, untuk perkara yang cair terus terkena najis. Ya. Tapi kalau modelnya minyak samin itu minyak yang beku ya, modelnya minyak yang beku kayak Blue Band atau Fortune atau minyak-minyak yang beku, kok seumpama ada najis berarti yang dibuang cukup najisnya dan perkara yang tersentuh najis beserta pinggir-pinggirnya, tidak semua ya. Tapi di sini ada dalil yang menentang pembersihan dari minyak goreng tadi. Di sini diriwayatkan oleh Abi Dawud dan lainnya bahwa ketika su'ila anil fa'roh tamu tufis saman, ketika Kanjeng Nabi ditanya masalah tikus yang mati yang berada di minyak ya, Kanjeng Nabi mengatakan ingkana jamidan fa'alkuha wa ma haulaha, ketika kondisi minyak itu keras ya, berarti kados Blue Band, kados margarin atau apa, maka fa'alkuhu wa ma haulaha, buang tikusnya dan buang minyak-minyak atau minyak Blue Band tadi yang bekas-bekas tikus dan pinggir-pinggirnya, tidak semua. Wa in kana ma'ian fala taqrabu, ketika keadaan minyak tersebut cair maka jangan sentuh, jangan dekati. Maksudnya jangan dekati apa? Berarti semuanya adalah najis. Nah itu masalah cara membersihkan minyak goreng. Bismillahirrahmanirrahim. Babut tayamumi. Babut tayamumi utawi iki iku bab nerangake tayamum. Babut tayamumi utawi iki iku bab nerangake tayamum. Wa utawi tayamum. Wa utawi mak tayamum iku isoluturabi. Iku isoluturabi nekaake lebu ilal wajhi maring wajah wal yadaini lan tangan loro. Nah, jadi yang namanya tayamum itu adalah mendatangkan lebu ke wajah dan ke dua tangan. Beda dengan wudu. Jadi tayamum itu nggak perlu mengusap kepala, mengusap kaki, telinga, nggak perlu. Cukup wajah dan tangan. Ini kalau mau tayamum. Ya. Bisyurutin kelawan pira-pira syarat. Bisyurutin kelawan pira-pira syarat kama kaya dene keterangan silema yukhadu kang den alap apa ma mimma saking perkara silema sayati kang bakal teko apa ma. Ya tayammamu tayamum. Ya tayammamu tayamum sapa al muhdisu wong kang duweni hadas. Berarti yang dimaksud adalah hadas kecil. Wal junubu lan wong kang junub. Berarti yang dimaksud adalah hadas besar. Wal junubu lan wong kang junub. Wa misluhu malan iku ngumpamani muhdis wal junub. Wa misluhu malan iku ngumpamani muhdis wal junub al haidu utawi wong kang haid wa nufasa ulan pira-pira wong kang nifas lan wong kang nifas. Di asbabin krono pira-pira sebab. Di asbabin krono pira-pira sebab. Seorang yang mempunyai hadas kecil atau seorang yang mempunyai hadas besar itu boleh bertayamum dengan beberapa alasan, dengan beberapa sebab. Ingat, tayamum itu hanya sebagai pengganti dari wudu, sebagai pengganti dari mandi. Berarti kalau kita niat tayamum bukan nawaitu tayammuma li raf'il hadas. Bukan, karena yang bisa li raf'il hadas itu hanya wudu dan mandi. Terus niatnya apa? Nawaitu tayammum badalan anil wudu au badalan anil husli. Ketika sampean junub berarti niatnya nawaitu tayammum badalan anil husli. Saya niat tayamum karena sebagai pengganti mandi. Sampean mau wudu berarti nawaitu tayammum badalan anil wudu. Saya niat tayamum karena untuk mengganti wudu, bukan lirafil hadas. Kalau lirafil hadas tidak bisa, karena tayamum tidak bisa lirafil hadas. Nah, seorang yang berhadas, baik hadas kecil atau hadas besar, boleh tayamum dengan beberapa alasan. Ahaduha, yang pertama, ahaduha utawi salah sijine asbab. Ahaduha utawi salah sijine asbab iku faktul ma'i kasepeni banyu. Iku faktul ma'i kasepeni banyu. Sebab yang pertama adalah ketika orang tersebut tidak berada di tempat yang tidak ada airnya, berada di tempat yang tidak ada airnya, maka boleh tayamum. Dalilnya firman Allah Subhanahu wa taala. Qala ngendika sapa Allah Subhanahu wa taala,
wa in kuntum junuban fattoharu wa in kuntum lan lamun ana sapa sira kabeh wa in kuntum lan lamun ana sapa sira kabeh iku junuban wong kang junub fattoharu mongko nyuci ana sapa sira kabeh ila qaulihi falam tajidu ma'ang fatayammamu falam tajidu mongko lamun ora nemu sapa sira falam tajidu mongko lamun ora nemu sapa sira ma'an ing banyu fatayammamu mongko tayamum sapa sira kabeh fatayammamu mongko tayamum sapa sira kabeh. Nah itu ya, syarat yang pertama adalah orang tersebut sebab orang tersebut boleh bertayamum adalah yang pertama orang tersebut berada di sebuah tempat yang mana di situ faktul ma atau tidak ada air. Fa in tayakona mongko lamun yakin sapa al musafiru wong kang lelungan fa in tayakona mongko lamun yakin sapa al musafiru wong kang lelungan fakdahu ing kasepene mak tayammama mongko kena tayamum sapa musafir bila tolabin kelawan tanpa nuprih banyu idla faidata krana ora ana jenise faidah iku maujud fihi ing dalem tolab bagi seorang musafir atau orang yang berperjalanan jauh dan dia yakin bahwa nanti di tujuannya atau di perjalanannya dia akan berhenti di suatu tempat yang mana tempat tersebut jelas-jelas tidak ada airnya. Maka ketika orang tersebut sampai ke tempat itu, dia tidak perlu untuk mencari air lagi dan boleh langsung melakukan tayamum. Karena apa? Dia sudah tahu bahwa tempat tersebut dan dia sudah yakin tidak ada air. Maka di sini dikatakanlah faidah tabit tolab, tidak ada faedahnya mencari karena apa? Sudah yakin bahwa tempat tersebut tidak ada air. Misal sampean mau pergi ke Arab jalan kaki terus melewati yang namanya Gurun Sahara. Di situ sudah terkenal bahwa gurun di situ tidak ada airnya. Nah, sampean sampai situ mau melakukan sholat, sampean langsung tayamum. Itu memang ketika sampean dalam perjalanan yakin bahwa tempat tersebut tidak ada air. Nah, bagaimana ketika tidak yakin atau kita masih menyangka bahwa tempat tersebut ada air? Wa in tawahama lan lamun salah cipta sapa musafir hu ing ma. Wa in tawahama lan lamun salah cipta sapa musafir hu ing ma. Ai waqa'a tegese tumiba fi wahmihi ing dalem atine musafir aidhuhnihi tegese atine musafir apa wujuduhu wujudema ai jawaza tegese nyono sapa musafir dalika ing mengkono mak ai jawaza tegese nyono sapa musafir dalika ing mengkono mak tolaba moko nuprih sapa musafir hu ing mak ba'da dukhuli waqti sholati ing dalem sakwise mlebune wektu salat mlebu wektu salat wujuban kelawan wajib mimma saking perkara silai mata wahama kang salah cipta sapa musafir hu ing ma fihi ing dalem ma. Ketika seorang tersebut dalam perjalanannya, seorang musafir masih menyangka, masih meyakini bahwa di tempat yang ia tempati itu ada air, maka ketika masuk waktu sholat ia harus atau hukumnya wajib mencari air. Ya. Kasus yang pertama, orang tersebut yakin bahwa di tempat yang ia tempati, yang akan ia lalui tidak ada air, maka tanpa ia harus mencari, dia langsung boleh tayamum. Tapi ketika seumpama dia ragu dan berprasangka dan yakin, berprasangka di dalam hatinya bahwa tempat tersebut ada air, tidak bisa yakin ya, merasa bahwa tempat tersebut masih ada air, maka dia ketika masuk waktu sholat, dia wajib mencari air. Min rihlihi, sangking pondokane musafir.
min rihlihi saking pondokane musafir. Bi ayyuftisha gambarane yento ngontrol. Bi ayyuftisha gambarane yento ngontrol sapa musafir fihi ing dalem rihlah. Fihi ing dalem rihlah. Ya. Orang tersebut kalau mencari air, ya, kalau di tempat yang memang tempat tersebut ia yakini ada air, dia langkah pertama adalah mengecek rihlahnya, atau pondokan itu apa ya bahasanya, tempat dia ngecamp, ada air enggak, tasnya atau apa namanya perlengkapannya dia masih ada air enggak. Nah itu ada keran di situ enggak, ada rumah di situ yang ada airnya enggak, dia harus ngontrol. Ya. Terus warufqatihi lan koncone musafir. Warufqatihi lan koncone musafir. Bidomir ro'i kelawan den waca domah ro'i wa kasriha lan kasroh ro'i. Ya, boleh dibaca rufqah, boleh dibaca rifqah. Masybu'an hale meratani lahum maring rufqah ka ayyuna dia kaya yen ngundang-undang sapa musafir fihim ing dalem rufqah man iku sapa ma'ahu bareng sertane man ma'un utawi banyu, man iku sapa ma'ahu bareng sertane man ma'un utawi banyu, ya jutu kang lomo sapa man bihi kelawan ma. Ya jutu kang lomo sapa man bihi kelawan ma. Jadi kalau seorang musafir ya bertempat di tempat yang dia yakini ada air, tapi memang tempat tersebut aslinya tidak ada air, cara ikhtiarnya adalah dia ngecek rihlahnya, dia ngecek peralatannya, dia ngecek pondokannya, dia ngecek tempatnya. Setelah kemudian itu dia nggak dapat, yang dia cek adalah teman-teman segerombolannya. Nah, karena orang Timur itu suka yang namanya bergerombol, teman-teman segerombolannya. Nah, ada yang bawa air enggak? Itu ada yang punya air enggak? Yang mana air tersebut ridho untuk saya buat untuk bersuci. Ya, di sini dikatakan man ma'ahu ma'un ya judu bihi. Ya, ada yang punya air enggak? Yang mana air tersebut boleh untuk saya buat bersuci. Nah, wa ilam yajid lan lamun ora nemu sapa musafir hu ing ma fi dzalika ing dalem masalah mengkono rihlah wa rufqah. Fi dzalika ing dalem masalah mengkono rihlah wa rufqah. Ketika di dalam tempatnya tidak menemukan air, temannya juga enggak punya air, bagaimana? Nadhara mongko ningali sapa musafir. Nadhara mongko ningali sapa musafir haulaihi ing dalem ing kiwa tengene musafir. Haulaihi ing kiwa tengene musafir. Ingkana lamun ana sapa musafir ana iku bimustawin ing dalem nggon rata. Ingkana lamun ana sapa musafir ana iku bimustawin ing dalem nggon rata. Minal ardi saking bumi. Minal ardi saking bumi. Ayyaminan tegese ing arah tengen wa shimalan lan arah kiwa wa khalafan lan arah mburi wa amaman lan arah ngarep. Ayyaminan tegese arah tengen wa shimalan lan arah kiwa wa khalafan lan arah mburi wa amaman lan arah ngarep. Ketika seorang tersebut sudah tidak menemukan, maka orang tersebut ngecek kanan kirinya di tempat yang rata. Jadi orang tersebut cari tempat yang rata, kemudian dia melihat kanan kiri sejauh matanya memandang. Kemudian dia baru cari air. Ya. Digoleki mengarep, memburi kiwa tengen dipandang-pandang, ada air enggak? Fa ini taja mongko lamun butuh sapa musafir. Fa ini taja mongko lamun butuh sapa musafir ila taradudin maring mider-mider. Jika seorang musafir tersebut memang butuh untuk mider-mider itu untuk riwariwi. Jadi melayu ngetan, melayu ngulon, melayu ngarep, melayu mburi. Nah, biangkana gambaran nyinten ana sapa biangkana gambaran nyinten ana iku hunaka ing dalem kene panggonan
apa wahdatun ledok au jabalun utawa gunung tarot dada mongko lamun miter sapa musafir qadrahu qadra nadrihi ing kira-kirane peningale musafir qadra nadrihi ing kira-kirane peningale musafir fil mustawa ing dalem nggon rata ketika sampean tidak berada di tempat yang rata, tempatnya sampean ledok-ledok, ada dataran tinggi, ada dataran rendah, itu ya sampean tetap cari yang tempat yang rata, terus lihat sejauh mata sampean memandang. Ketika memandangnya sampai situ, sampai pandangan sampean itu 200 meter, sampean cukup cari air dari jarak sampean sampai 200 meter itu. Kemudian sampean kembali lagi, nggak harus menjauhi sejauh-jauhnya, tidak. Nah itu wahuwalan utawi mustawin kama kaya dene perkara silai ma fi syarhi shaghiri kang tetep ing dalam syarah kitab shaghir iku hulwatu sahwin sak pelakon sak lepase jemparing. Di sini dikatakan ukuran pandangan pada saat dataran rata itu jaraknya seperti halnya ketika kita melepaskan anak panah. Nah, anak panah dilepaske terus kemudian mandeke ning ndi lah golek banyune tekan kono. Wa fi raudhati lan iku tetep ing dalam kitab raudhah ka asliha kaya asli raudhah annahu utawi sak temene musafir iku yataradatu miter-miter sapa musafir annahu utawi sak temene musafir iku yataradatu miter-miter sapa musafir ilam ya khoffa lamun ora wedi sapa musafir ala nafsihi ing ngatasé awak dhewe ne musafir au malihi utawa bondone musafir ila haddin maring batas yalhaku kang nusuli hu ing had apa ghausur rufaki bengoke kanca ma'ama bareng sertane perkara hum kang utawi rufaq iku alaihi ing ngatasé ma minat tasyahuli sangking ketungkul bisyuhulihim kelawan ketungkule rufaq minat tasyahuli sangking ketungkul bisyuhulihim kelawan ketungkule rufaq. Boleh kita miter-miter atau mencari air mondar-mandir dengan syarat orang tersebut tidak dikhawatirkan nyawanya, tidak dikhawatirkan barangnya hilang, tidak dikhawatirkan hal-hal yang berbahaya terjadi. Nah, misal sampean mau cari air di daerah ke depan, 200 meter ke depan, tapi ketika sampean ke sana takut barang ini hilang. Nah, itu tidak disyaratkan, tidak disyaratkan. Atau mungkin ukurannya seperti ini. Ukuran mencari air itu ketika koncomu bengok-bengok sampean isih krungu. Nah, itulah batas sampean boleh mencari air. Tadi kan dikatakan bahwa ketika kita tidak mendapatkan air di pondokan atau di teman, ya, kita harus mencari air sejauh mata kita memandang. Nah, ukuran mata kita memandang itu seperti apa? Tadi ada yang dikatakan mata kita memandang itu seperti halnya kita melepaskan anak panah. Nah, anak panah tersebut berhenti. Nah, di situ jaraknya. Yang kedua adalah ketika teman kita berteriak, kita masih dengar. Nah, itu berarti masih bisa mencari air di area tersebut. Tapi kalau kita sudah mencari air terlalu jauh sampai teman kita bengok, teriak, nggak dengar, itu berarti sudah melampaui batas. Ya. Dan ketika memang ada bahaya, ya kita langsung tayamum saja. Kilatin ucapake wamalan utawi perkara huna kang tetep ing dalam kene tarodud. Huna kang tetep ing dalam kene tarodud kal muharrari kaya kitab muharrar iku azidu nambahi sapa ingsun min dalika saking mengkono
ma fi syarhis shaghir min dzalika saking mengkono-mengkono ma fi syarhis shaghir bikasirin kelawan akeh fa ilam yajid mongko lamun ora nemu sapa musafir tayammama mongko tayamum sapa musafir. Nah, semama kok memang sudah cari air gak ketemu-temu sampai sejauh mata memandang, ya udah ketika tidak temu langsung tayamum. Ini untuk ketika kita masih menyangka bahwa tempat tersebut masih ada air. Ketika sudah yakin tempat tersebut tidak ada air, sampean langsung tayamum ya. Waktu masuk tayamum langsung. Waktu sholat masuk. Tapi ketika kok sampean rasa padang pasir ini sebenarnya mungkin ada airnya. Nah, ketika seperti itu sampean harus cek airnya, apakah benar-benar ada airnya enggak. Nah, gitu. Baik dari tempatnya, baik dari teman-teman sampean bawa atau enggak. Ini hanya sebagai bentuk ikhtiar saja. Lidhoni faktihi krono nyonone ora anane mak. Lidhoni faktihi krono nyonone ora anane mak. Falau makasa mongko lamun meneng sapa musafir mau diahu ing panggonane musafir fal asohu mongko utawi kang asoh iku wujubu tolabi wajibe numreh 5 maring perkara silaima yatra'u kang anyar teko apa ma kaanda khala kaya yen to mlebu apa waktu salat ukhra kang weneh di anahu krana tak sak temene musafir iku kot yaqlau teman-teman Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.